parti. Donc Johan Bouillet pour la compétition Wolf 4 Roll, donc road numéro 2, donc je vais vous présenter donc, les équipements. Donc le rameur, donc remis à 0, 0 cal et la corde à sauter. En catégorie squelette. Okay. Tu commences par le rameur? Non, la corde? 9. 3, 2, 1. Allez, c'est parti, gros. Allez. Allez, pas trop vite, ça va être long, garde un rythme. Tu vas trop vite là, tu vas trop vite. Calme le jeu. Respire, prends le temps de te relâcher. Ça va être long, t'as 40 calme. Allez. Tu devrais être à 1005, ça devrait un peu haut. Allez, faut pas que t'exploses. Allez. Allez. D'accord. Relâche, il va passer tranquille. Un petit coup, voilà. Allez, 2-3 coups pour la corde. C'est bien ça, oxygène-toi là, respire. T'es à 3 minutes. Un tour en 3 minutes. En 9 minutes, c'est bâché là. Là, t'es juste à 3 minutes, là, t'es bien, t'es en dessous des 3 minutes. Allez. Allez, c'est parti.
limite 3. Allez. 10 calories encore. Voilà. Allez. Allez, termine le tour, t'es à 5,45 là. Tu restes en dessous les 6 minutes, objectif moins de 9. Allez, 2 cales. Allez, un petit tirage là. Voilà. Allez, t'es à 6 minutes pile poil. Tu t'accroches là, tu le terrasses le dernier tour pour rester en dessous les 9. Faut que ça passe en dessous les 9 minutes. Allez, concentré. Tu respires, après tu terrasses là. Tu terrasses le dernier tour. T'es à 7 minutes 15. Allez, tu me finis ça avant les 9 là. 1,45 pour finir avant les 9. Allez gros. Allez au bout. 44. Allez. Ça fait plus de la moitié là. Allez, 40. T'es à 8,20 là. 8,20. Allez, accroche-toi là. Tu t'accroches les 9 minutes. 20 cales. Allez, va les chercher là. Comme un porio. Allez. T'es un guerrier là. Tu finis l'effort. Allez. Encore plus fort. Pousse dans les jambes là. Essayez de mettre du rythme. Allez, 15 cales, c'est rien, 15 cales. Allez gros, allez, tu l'as. Tu lâches rien, t'es à 8,45 là. 15 cales, allez. Encore. Dis-toi que t'as 15 tirages à faire là, 15 tirages. Allez, va les chercher. Allez, pousse fort. Tout dans les cales. T'es à 9 minutes, 8 cales, allez. Chaque seconde compte là, va chercher. Allez, c'est la fin là. Accélère. 4 cales. Fini. Encore, 3 cales. Allez, 2 tirages encore. Encore. Time. Yes, 9 minutes 20 gros, c'est bien. Ok, c'est dur.